Akari ba wodi ya Ganga na ya Mwimbi ni balazimikite guciakira ndagacha bobongwa gukurukira miti kenda kugwatithania wondi iji cio ijiri bu nikenda kuuthia ugendi na kinya kurigiria mitino ya antu kugwa antune au, aria gukwirikana kinya antu bairi ni baterete uturo bwao. Amwe na buu, bari na ugua bwa ndagacha iji ya miti gukoronwa ni mbura kwaura, bakiorota thirikari ya Gavana Njuki ni kiria bakuuga iti kubanoga na njira ya kubakira ndagacha injega. Martin Mugambi na nteto iji. Baba na aturi ba wandi ya Mwimbi na wandi ya Ganga bara batumagira mugogo wa maringaniro ma muro wa Mara na nkinya Kamara kenda kuringaniria guntu guku kungi. Kwiza aa ba mama betu baturite bariite migundani kugwa miuroni au, ga tukarijaga kubaruta rujini, bangi bagikujagira ku, riu ona turigagwa ga thirikari ino twathurire kabathire ku. Kamugogo gakega ugu tutikumenya ethwa gakathi na ruji kagita gaka, kana gatithi, ni kathi twiganirwe karega kuthii, tuge Ngai ni mugitue atia? Ngai ni mwega. Twaga Kamara, Kamara gakurema. Nontu ingi gutina muntu wa gutwaa no andiko, twaka gapira. Kaomba kugwatira mbio, kamuti karia. Bariuga nyuma ya kwona batiri na kiene na batari na bungi bwa kurutha, baratue itua ria gwaka ndagacha iguru ria muti wa muno kenda kuringanithia na kugwatithania wandi ino, ara bagatumagira ngaci kenda gutwa muno uyu gukinyira ka ndagacha gaka na kuringania. Gukigeria kurira muti nontu naku guti bwa kurura. Ii, guti mainya. Ii, riu no kaingi tutikumenya nontu ni mutini iguru twakira, kwaura gukaria ata nontu nako kamuti gaka no keje gakina kamatwa ni ruji. Riu thirikari ni iraithiririe yone kana kwina kura cietu batumire, beje batuthondekere ndaraca imbega ti mauntu a kuigagira migogo mitini. Bakiongera bariuga itua riri riao riumanitie nabo kwona bakathirira bantu agu. Tayari antu bairi batete uturo bwao gukurukira bantu agu na bangi kithumba barutitwe muroni uyu wa Mara bari na nguraria indito nyuma ya kwaruka. Au kamugogoni kau ni barutitwe bairi o bangi gaitina au tutimenyete. Bangi bacerirue baura kana no bagwite kana bari oku kana ni ku bari. Bauriritwe babaingi mono. Ona bamwe beya, ona arutwa bamwe kugwijanga ku bakirutagwa, lakini baba anakwira ni bairi. Kajira gaka kagwatithanagia Gakiramba. Arutwa bana kuthomera secondary ya Gakiramba na primary. Ni mbojete antu bairi aba bakuo na mugogo nika twarekirie, twarutire kimuti kiu kiari au tukirarekia nthi. Twauga guti antu bairi bagakuira au. Amwe nabo bo baugite kwari na yendekithia ria gwaka ndagacha bantu agu indi wana bura kwathire batamenye indi irathamua. Ba MCA betu beje batuthondekere foot bridge, ni bejete bathima. Aa karugari aa, gaiti aa, riu tugwakaga mugogo uju. Riu ikuthimwa ni acokire athamithua, ikuthamithua ibari gwaka, na au riu ndaraca iri ya kugwatithania bwekumbo. Riu ni twirutire, na tweja riu nio twatinda, na ndauga au ni wega. Aturi baba baombithanitue na nkinya gwikirwa inya i mukabu umwe ugwitwa Kibara na nkinya kiama giake gigwitwa Nichi Foundation kenda kugura mbau na nkinya miti ino ira batumirite gwaka ndagacha ino. Tukwija twabutetheria. Nyethira mbuga tutatethie buru, inkwigua ibugwiritwe ikanini karia komba utethua, na inkuromba anene bonthe, reka twike politics kando, twije twitire mwananchi ngugi, kenda mwananchi thairi atetheka, nthiguru ikethira ikari bwega. Kiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.